Kutoka se wodi ya Bumariba ebunge ya Bonchari county ya Kisii nigo ere no mogoko ne magega yokonyora obokonyi bwokwagachirwa enyumba no musamarium ya sereta moseti nigo bamogokera na kumwakira ngambia muno okuimukie getamkire kyo kubakonya asinonya nabo bamuboria kwenekia ko munango genderare kuri obokonyi obo asebaria batari kwenyara omurikeito Brighton Makori no robotioro Amateyo bono nigo yanyarige kokera obokonyi obwo asiba motogirida Gusii moseti asobokonyi obwo unumugaka bwengeyo ombati nyalibo agotwerera era nirimbiya mono soyo minto moseti ase obokonya ngonyira iga senkeye aso mwana one nyalibo anyari kuma support tabwate nyumba nimbato bokongu okomiwoko wana chisukuru na nini kwa tinda mwaga chire nyumba ndabaga chira lakini anyali musamalimu ya moseti nanyali ko ngambia mono asobo konya rure ko senke na ndengo gandra ko mo sabanga agandra ko konya bali bari mere bunanche nje ndare merega abantu bali akonyire gose bakonyiru omwana oyo go bero mutangani ko konya na ningo sabanya sa mbia mono na ndembia mono takonya agaoka agendera konya abantu Veronica Mora no yomo obabara ikurwa sekenyore ikyo asibano neranyarire kagotogi getambokire ikyo asi Douglas anyarire gakwirani okoboko gochi asi chiamate asi ensemo eyo mwabeire mogotokonya litukuria rero na mono bwarure aso yo minto maseti tokwirana le maseti mbia mono asenga ncho gotwara moyo bwanja tali bonse bakunyara gwikira na gokora ebinto binga bunebiga lakini nasenga nchiyo moyo lubwo mabera na ndasenga nchiyo kwerwa naira neri ngambi ya mono na abange babwato oburemeru na mona asekenyoro gitu nebinyoro binde twarenge gusabekera agendrete kunya korengereria nga inkiabwanate guchikoba twango musabera nyasafi ingia yomobere no moyo elianyare kogendra gutware birengereri bibyo konya abande elitunyare oskera sobwamo boigo ombati niyaoterera buna enyombe iyo nigo yarenge asabe kurende umusamali myani gachina kuba obokonyi obwo enyombe ne na gachite yo bonyansi ende wono buno bonyansi bwachite bukabura na ko nyabo twerenya ko tunyumba wono umusamali mya moseti nyale wankonya batekeri ko konya Familia ya Tom Nyaribo. In fact the situation of the house ya rengororo ndoche buna yarokanire bono nkagete nga Douglas Moseti ebiago kola mate na wakinete kiwangeke nena bana obalenga batakaiga nere bono inywera bataka bamwabo ogende gotokonye ebinto bunebi na ningagete nga omwana oyo no mwana obwatamagania maya kojo ndoni yagente kokora nero inywere bonchari ntona konya monto gotokonya buna oya atakonye kwa gaje nyumba bune nalo muchoyo golo mucho motaka abana basomere sita nyibute ngamba ko form 4 wetero obogima boro bokongu support anja alengo lakini agatiweta kana nyumba na begwete bakwara bagutwe bune mbure gutwe nyingega ngate ngobara seri nyumba monyoro cyo nyumba ya rasiwa iga asensemo yage siasa dedigiri magega azamenya bono banyarire baode abuna na ningo benyoria bamari baba minta abanchari omuntu ogambe to mutangani nkebati karwe torongo to ntwanya ko gamba ebigo bya George mate ga ntoko mwanjanera cha gambe nese to mujeke gende na kegera nega. So I'm very happy nkumwakera mbuya tenya samo konya the ambition abwate nyasamo konya akonye abanyonge barikero kende wanto kokonyo inere njire yemo abamenyi bawika bakonywa sinsemo aho anenekere birengo byobutaka wendete kwenekiwa sinsemo aho ime yense ya Kenya anene asorongo rwa Gusii ngolipotire taseni Ndizi TV koru asensemo ya Bonchari Brighton Makori.